Molweni emakhaya. Ndiyabulisa kwakhona. Namhlanje ndiyagqibelisa ngokuthetha ngefonetiki kuba namhlanje ndithetha ngamaqabane, consonants. Sisaphuhlisa isiXhosa, ulwimi lukaNtu. Namhlanje sithetha ngamaqabane. Liyintoni iqabane? What is a consonant? Kaloku lisisandi sentetho esiphinyiselwa ngovalo oluthe ngci okanye olungathanga ngci lomsinga womoya ophuma emiphungeni. Lo msinga womoya uphumayo udlula kwiziphimiseli, besizichazile ke iziphimiseli uba yintoni na, ngokokude kuvakale ukukhuhlaniseka, friction, kumalungu okuthetha. Jonga, besikhe sayithetha kwizikhamiso izolo indima yamalungu okuthetha. Sade sathi akukho lungu lakuthetha lilungu, akukho lungu lamzimba lilungiselelwe ukuthetha. Ilungu ngalinye emzimbeni linomsebenzi walo. Kodwa khawuphinde ke ngoku apha kula maqabane, khawujonge indima kaqhoqhoqho. Ungumjelo odibanisa imiphunga nomlomo, uhambisa lo moya ubalulekileyo siwusebenzisayo osuka ngaphakathi ngaphandle usiya emiphungeni. Make sijonge, sithethe ngengqula ke ngoku, yiyo kanye erelevant kule nto sifuna ukuthetha ngayo. Phaya kwingqula kuqhoqhoqho kukho ingqula enemiletyana emibini ekuthiwa zii-vocal cords, that is imiphimbo okanye izizwiso. Le miletyana inesango ekuthiwa lisangozwi, glottis. Yile ntshukumo yemiphimbo, yintshukumo yale miletyana ke eyenza isangozwi libe kwiimeko ngeemeko. Xa likwiimeko ngeemeko isangozwi, that is the glottis, lingavuleka genge okanye genge. Xa kunjalo kuphuma izandi ezingenalizwi, os, of, osh, osh. Kwakhona kuphuma izandi ezihahaziweyo, aspirated, pha, kha, tyha, njalo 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 njalo. Yimeko yokuqala yesangozwi xa livuleke gengelele. Imeko yesibini linokungcangcazela isangozwi ngenxa yokuba yekeyeke kwemiphimbo, that is ngenxa yobuyekeyeke be-vocal cords. Xa likule meko kuphuma izandi ezinelizwi z, v, kagrenya, mba, mba, kambolombini, kwakunye nezikhamiso. Zonke izikhamiso kaloku besitshilo sathi zinelizwi. Okokugqibela, isangozwi linokuvaleka gingci ngenxa yokuhlangana kwemiphimbo, that is kwe-vocal cords. In that case kuphume izandi ezi-ejected, ezitsolisiweyo, pa, ta, ka, k, ch, njalo njalo. Aziphelelanga phaya. That is why ndisithi njalo njalo. Okay, besisachaza indima kaqhoqhoqho onengqula ekuthetheni njalo njalo. Ngoku make sithethe ngezi ndidi zamaqabane, ezi ndidi zee-consonants. And xa sithetha ngezo ndidi, ndicela sizihlele ngokwendlela ophuma ngayo okanye olawulwa ngayo umsinga womoya, airstream. Uphuma udubuleka, yile nto sinodidi lokuqala ekuthiwa zizidubuli. Uphuma utsaleka, yiyo le nto sinodidi lwesibini ekuthiwa zizitsalwa. Okokugqibela, uphuma udubuleka, at the same time utsaleka, yiyo le nto sinezidubuli zifutho. Zintathu iindidi zamaqabane zeziya. Masekudidi lokuqala kwizidubuli, kuthiwa zii-plosives. Xa ziphinyiselwa kaloku ezi zidubuli, umsinga womoya uvalelwa gingci, ubuye uvulelwe ngokukhawuleza, kudaleke that dubulo. Umsinga womoya unokudubuleka ngeendlela ezimbini. Unokudubulela ngaphandle, sibe nodidi ekuthiwa zizidubuleli ngaphandle. Kwakhona naziya sinopa, zonke zidubuleli ngaphandle: pa, pha, mpa, ba, t, t, d, ch, k, k. Kwakhona umsinga womoya unokudubulela ngaphakathi. Ewe, sinaso linye iqabane lemilebe ekuthiwa yi-implosive, isidubuleli ngaphakathi, enjalo njalo. Okay, nguba kabawo. Udidi lwesibini lwezidubuleli ngaphandle zii-clicks, iziqhakancu ngesiXhosa. Zona zahlulwe kathathu. Sine-dental clicks, ezentsini, u-c, ch, g, njalo njalo, nonce. Sibe nezentsini nkalakahla, that is, ewe, that is q, h, g, ka uthe gqi. Okwesithathu sibe nezecala ntsini, that is lateral click, o x, ch, g, etc. Okay, x, h and g, njalo njalo. Okay, xa sinophinda izidubuli kwezandidi zintathu, amaqabane andidi azindidi ezintathu, zidubuli izitsalwa nezidubuli zifutho. Ke ngoku xa sinothetha ngezidubuli, sathi zimbini iindidi zezidubuli. Sinezidubuleli ngaphakathi nezidubuleli ngaphandle nezidubuleli ngaphakathi. Lapha neziqhakancu nazo zizidubuleli ngaphakathi. Singene kwizitsalwa, udidi lwesibini. Ziphawulwa ngokuncitshiswa kwepaseji yomsinga womoya zona, okubangelwa kukusondelelana kwamalungu okuthetha omzimba okuthetha. Umsinga womoya uphuma utsaleka de uphele emiphungeni. Jonga. Karhorho. J, njalo njalo. Ndicela ke ngoku sithethe ngeendidi zezi zitsalwa. Sinezi ndidi zezitsalwa zintlanu. Sinezifutho. Ewe, izifutho f, s, z, v, h, sh, j. Sibe neziririzi r, r apho kukho ur, irayisi, ilori, njalo njalo. Sibe uzayibona phaya xa ufunda xa umamele le video ndiyenzayo, uzibone ii-notes njalo njalo. Uthi xa ufundayo umfundini, umfundi okwa-first year nakwa-second year nakwa-third year omejarisha ngesiXhosa, ukwazi kakuhle, ukwazi uzikhuphela. Okay, udidi lwesithathu, udidi lwesithathu. Okay, sithe sinezifutho, sineziririzi. Okwesithathu sinezilalazi, u-L kalolo. Kwakhona sibe nosingankamisa okwesine, semi-vowels, apho sinowo kawewe, sinoyi kayoyo, uyi, ewe, uyi ngowomphambili nkalakahla, prepalatal, whereas uw w engowemilebe, njalo njalo. Udidi lokugqibela apha kwizitsalwa zizinkantazi, nasals. Kaloku zona besitshilo sathi ziphinyiselwa ngokuvalelwa komsinga womoya ophumayo emilonyeni uze uphume ngeempumlo. Ngamanye amazwi, zenziwa ngumoya ophuma ngeempumlo, hayi ngomlomo. Umlomo uvalekile. Sibe nezazi nkantazi, sinom wemilebe, sinom wemilebe. Ewe, sibe no sibe ne, that is umama, impumlo, sibe nom engathi yindlovu, unomboko omlebe mazinyo, uhamba no imfa mfa mfa. Ukuze abe khona funeka kubekho ufa, sibe nomfa, imfobe. Ukuze abe khona funeka ahambe nova, sibe nomvu, imvubu, imvula, njalo njalo. Sibe khona, sibe naso nesinkantazi esinguna wongqameko, that is alveolar, inunu, intuthuzelo, njalo njalo. Kwakhona sibe nesinkantazi somphambili nkalakahla. Ewe, nditshilo kaloku ndathi kwezinye ii-universities, njalo njalo, esi sinkantazi sinjeya. Kwezinye iiyunivesithi kushiyeke ke esiya ndisenze red phaya, kuxhomekeke uba ufundwe phi na, njalo njalo. Esiya sinkantazi, njalo njalo. Okay, sibe, that is, seso nkalakahla nomphambili nkalakahla apha ziyafana ngokwale university bendifunde kuyo, njalo njalo. Kodwa jonga, khawuqaphele ke ngoku, naso sokugqibela sinalana ne ohamba ne namaqabane amakhuhlangubo oka og, ingubo. Nankuya uingangane, ingangane. Okay, ingubo. Ndifuna nje ubone ingangane, simbone nankuya nga nga ingangane, njalo njalo. La n, as you can see, goa makhuhlangubo vela. Udidi lwesithathu. Nokokugqibela kaloku besitshilo sathi kumaqabane kwi-consonants sineendidi ezintathu. We've got izidubuli, sinezitsalwa nezidubuli zifutho. Masiye ke ngoku kudidi lokugqibela, kudidi lokugqibela, izidubuli zifutho, izidubuli zifutho apho sino ts, apho sinontle ntle, intlama, notla tla wesitlamatlama, sibe no tshe katshixa, sibe no tshe katshutshisa. Uyayibona ke, khawuqaphele ubaluleko lwegrama, ubaluleko lwefonetiki. Khawujonge phaa kulaa tshe, sino tsh, ka tshe kwifonetiki, u-ejected, utsolisiwe ngokatshe tshixa. Kaloku sibe no tsh ka ch tshutshisa. Ifonetiki iwenza uvakale kakuhle umahluko phakathi kwezi zandi zibini. Kwakhona okokugqibela sibe no kra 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 krazula, njalo njalo. Ngoku siya ekupheleni, kodwa ndifuna sivale ngokuhlelwa kwamaqabane. Amaqabane ayahlelwa ngokweendawo eziphinyiselwa kuzo. Amaqabane ayahlelwa ngokweendawo eziphinyiselwa kuzo. Ewe kaloku, amaqabane sinawo awemilebe: upa, upha, umpa, ub, b nob, b bhala, nomba wembombozi, nomma kamama, nomma ma ma molo makhulu, sibe nayo nowo esasi lasemivaweli lasindankamisa wemilebe kawewe. Kwakhona amaqabane ayahlelwa ngokomlebe mazinyo. Uyasibona nesilungu anodenti for amazinyo, abe no labial for umlebe, apho sinofa kafefe, sibe nomfa kamfama nemfobe, sibe novo kavula, sibe nomvo mvu wemvula. Imilebe, umlebe mazinyo. Okwesithathu masiye kwezongqameko, i-alveolar, apho sino-t katata, sibe no-t kathetha, sibe no-nte wentuku, sibe no-d kadadobawo, sibe no-nd wendawo, sibe no-ts katshutshuza, sibe no-dz kadzololo, sibe no-s kasisi, sibe no-z kaZulu, sibe nohle kahleka, sibe nontle kentlubuki, sibe nondli, sibe nodli dl kadlala, sibe nondli wendlubhuki, sibe none kanono, sibe non kanana, sibe no r isiririzi. Ibe zezongqameko ezo. Kwakhona zikhona nezomphambili nkalakahla kaloku, apho ndithe kwezinye iiyunivesithi zibe no N owahlukileyo, onebhanti. Jonga ke ngu apha, nazi sino sh kashukuma, sibe no ch katshixa notshabhisa, sibe no ch katshutshisa, sibe no ntshi kantshantsha, sibe no nyi ka ehamba no nezikantazi zakwa prepalatal kanyosi, sibe no nye kanyeke, sibe no j kajonga, sibe no nj kanjongo, sibe no y kaYesu. U y uba ngu J ngokokwafonetiki. Okay, now nazi ezenkalakahla, ezenkalakahla, that is palatal. Okay, sibe no. Okay, sibe notye otsolisiweyo, sibe notye ohahaziweyo, sibe nontye ntye intyabotyi onelizwi uhamba nesinkantazi, sibe notye tye. Nakuya uji bethunana, uphungulwe ilizwi. Kukho into endiza kubonisa yona ngaye. Sibe nonji kanjebo, sibe nazo nezamakhuhlangubo njengoko benditshilo pha ngasentla. Sibe no eziya uk kakhulu, sibe no k kakhahlela, sibe no nk kankala, sibe no g g g. Zonke eziya umane uzibona ndizenze zayelo phaya, ndiza kubonisa into ngazo. Sibe no rha rha karhala, sibe no gr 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 kagraya, sibe no kra kra no ng ka ng ng inga ngane. Okugqibela, amaqabane ayakwazi ukuhlelwa ngokwesangozwi, zibini kuphela, mabini kuphela amaqabane esangozwi. Sino ha ha ongenalizwi, u ha hazo. Kwakhona sibe no Eish onelizwi, jonga la kepusi kahagu. Asithi ihagu, sithi ihagu, hamba, njalo njalo. Okugqibela, inoba sele uqaphele, okay, okugqibela apha kwakumaqabane sinazo iziqhakancu, sinazo the clicks. Ewe, apho sino c, sibe no ch, apho sino ty, sino c, sibe no ch, sibe no nc, sibe no d, sibe no ngciphu, sibe no nce kancasa wenkcazelo. Kwakhona sibe nazo eze-prepalatal, apho sinoqa, sibe noqhusheka, sibe nonqa nqa, sibe nogq wegqolo, sibe nongqa wengqayi, sibe nonqi kanqonqonqo. Okokugqibela, iziqhakancu sinezecala, that is lateral click, njalo njalo. Apho sino x kaxaxa, sibe noxha kaxhaya, sibe nonxe kanxonxo, sibe nogqi kagqugqisa, sibe nongxe ingxolo, sibe nonqe nqi nqi uthiwe nqi yiloo nto emthe nqi. Okokugqibela, inoba sele uqaphele into yoba amaqabane aneempawu ezithile ezikhethekileyo. Njengoko bendithetha apha, ndiyashwankathela ngoku. Amaqabane anokungabi nalo ilizwi njengala f, s, sh. Anokuba nohahazo, aspirated, apho sino pha, kha, tsha. Anokutsoliswa, ejection, pa, ta, ka, k, ch. Kwakhona amaqabane anokuphungulwa ilizwi. Ndiwenze ayelo lana kuba kaloku ikhompyutha ayindikwazi ukundinika olu phawu ndilufunayo. Ndicela ujonge kulozenzele, jonga la maqabane, waqaphele onke anechokoza ngaphantsi. Anjalo amaqabane akwafonetiki to indicate ukuba ilizwi liphungulwe, njalo njalo. Ekugqibeleni, amaqabane akunokuba nelizwi z kaZola, v kavuma, gh kagraya. Kwakhona onke amaqabane, jonga lapho, uba singafaka umpo ibe u-m pha kulapho abe ngump, likhona ilizwi. Xa sinofana kaka u-n kulathi ibe ngunti, liyabuya ilizwi, liyabuya ilizwi, njalo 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 njalo. Onke la maqabane wabona angenalizwi abanelizwi once ahanjiswe nesinkantazi. Itsho into. Ndiyabulela ngokundimamela. Sizenzile izikhamiso izolo, namhlanje sivala ngamaqabane. Uyabulela uPhumlani, uyabulela uMgebe, uyabulela uNdala, uyabulela uHolomisa. Enkosi, bye bye.